muca, nikoga ni. Dej, stov. Ajde. A si ziher, ker poti več ni nazaj. Hiter, hiter, veš, da bojo gosti vsak čas tu. Gor pet, no. Gor pet. Dej, no, ne bo tak pusi. Dej, dvigni, še, gor. Še malo, še višji. Ajde, daj ti. Ne, dej bom jaz stovno bom. Ajde. Gori! Marta, Zagreb, Plevna, Kiki, Božeta, gremo, gori! Ajde. Kako srečo imamo mija dva, da vsako nedeljo oni spečejo tako lepo kurico. Ti bi se tu lahko že počasi naučila na tako kuro speč, ne? Veš kaj, boš ti drugič delal večerjo za goste. Ajde, gremo.